In lengtu nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hminin cibai ka lo buk. Nanmah le umnak cio ah dam le cakin nan um ka beisei. Paul in Korin khua ih zumtu pawl hnenah a cakuat veihnihnak bung 5 cang 9 ah, ziangkhal sisehla leilung kan inn ih kan um ah siseh, khitawk kan inn ih kan um ah siseh, ziang hmuahhmuah hnakin amah kan lungawiter ding kha a thupi bik a si, tiah a ti. Cun Efesa bung 5 cang 10 khalah Bawipa ih lungawinak kha hawl uh, tiah a ti. Kan nun ih thil thupi tampi a ummi lakah a thupi bik miangmo cu Pathian lungawiter hi a si. Ziangah cumi cu a thupi ti a si len, minung ih kan hawlmi pawl hmuahhmuah hi a kut sungah a um thluh. Thusimtu bung 2 cang 26 ah tla cun amah lungawitertu hnenah cun fimnak le thiamnak le lungawinak a pek timi kan hmu. Hi thil pathum, fimnak, thiamnak le lungawinak pawl hi minung hrangih thupi zetzet an si thluh. Minung ih kan hawlmi le kan dawi ringringmi khal an si. Cu pawl cu Pathian in amah a lungawitertu pawl hnenah a pek rori ih a pekmi an si. Khatlam zawngin kan sim a si len, Pathian lungawiter lonak ah fimnak, thiamnak le lungawinak taktak khal a um thei lo tinak a si. A si len, ziangtin Pathian kan lungawiter thei ding? Pathian lungawiter ding cun ziangmi in Pathian a lungawiter timi fiangten kan thei ih kan tuahsuak a ṭul. Theih lawng a tawk lo ih kan theihmi kha a tak ih hmansuah a ṭul. Ca Thianghlim parah ṭhum aw in Pathian lungawitertu thil phun sarih kan zoh tlang ding a si. A pakhatnak ah a hmaisa bik a sim ka duhmi cu Khrih in kan hrang a hlanawknak hin Pathian lung a awiter. Misual, Pathian doral, Pathian lungawiter thei nawn lo kan si ko nain aiawhtu, duhdawttu Jesuh Khrih in a taksa, a thisen sunglawi le a nunnak cu kumkhua daih in kan hrangih a pek awk, a hlanawk tikah a thisen sunglawi cun Pathian lung a awiter ih Fapa Jesuh Khrih a zumtu hmuahhmuah cu Pathian fa si theinak kan nei a si. Ziangahtile Khrih thisen le thawinak in Pathian lung a awiter zo ruangah a si. A va sunglawi tak em! Efesa bung 5 cang 1 kan siar a si len, nannih tla cu Pathian duhdawtmi fahniang nan si ruangah amah bangtuk si dingin zuam uh. Khrih in in duhdawt ih a nunnak kan hrangah a pe zo. Cuih a pekmi a nunnak cu Pathian lungawitertu rimhmui pekmi le thawinak ih pekmi a si. Curuangah nan nunnak cu duhdawtnak in lo uk seh timi kan hmu a si. A pahnihnak ah Pathian lungawitertu thil cu zumnak kan neih hi a si. Zumnak hi a thupi tuk. Mi pakhat hi ziangtlukin fim, thiam thei in nei nung khal sehla, Pathian a zum hlan kulh sung cu Pathian lung a awiter thei lo. Mi zo vek ih zuva, sual le ṭha lo, minung siarnak ih laktlak lo bik pittawp khal Jesuh Khrih a zum a si ahcun a zumnak in Pathian a lungawiter a si. Curuangah Pathian lungawiternak hrangah lamzin um sun cu zumnak hi a si. Hebru bung 11 cang 6 ah zumnak lo cun zohman in Pathian lungawiter a theih lo. Ziangahtile Pathian a pantu in Pathian a um ti le amah a hawltu hnenah hawlman laksawng a pe ti a zum a ṭul a si timi kan hmu. Curuangah Pathian lung kan awiter theinak um sun cu zumnak in a si. Asilen duhdawtmi unau, Pathian lung na awiter zo maw? Amah cu na pumpak lo rundamtu le Bawipa ah na zum, na pom zo maw? Zumnak lawnglawng hi Pathian kan lungawiter theinak lamzin um sun a si. A pathumnak ah Pathian kan theihfengnak le kan tluangkhawnnak khal amah lawnglawng a si tikah cumi in Pathian a lungawiter. Pathian hin amah theihnak ih kan ṭhansoh sinsin ding hi a duh tuk. Amah theihnak kan neih thuk deuhdeuh le kan tluangkhawnpimi le kan porhawknak khal hi leitlun thil le ri neih le siah si loin amah ih duhdawtnak, a dingnak le dingfelnak kanmah lam si loin amah lam sawn a si ringring tikah cumi cun kan Pathian lung hi a awiter tuk lawmmam. Mi tampi cu kan tluangkhawnnak hi kan fimnak, kan cahnak, kan lennak le kan dikri le kan dinhmun tla si ṭheu. Asinain cu pawl cu Pathian in tluangkhawnpi tlak an si lo, tiah a ti. Keimah in theihnak lawngah tluangkhawng sawn uh, a ti a si. Kanmah lam porhawk ding um lo ih za ah za kanmah le kan tuahmi zate ah Pathian sunlawihnak kan peknak hmunah Pathian lung kan awiter ringring a si. Jeremiah bung 9 cang 23, 24 kan siar a si le, Jehovah in hitin a ti, mifim in a fimnak tluangkhawnpi hlah seh, micak in a cahnak tluangkhawnpi hlah seh, milian khal in a lennak tluangkhawnpi fawn hlah seh. Cu hnakin tluang a khawngtu cun himi hi tluangkhawnpi sawn seh. Kei Jehovah hi lainat duhdawtnak, diknak le dingfelnak leilung ih hmangsuaktu ka si ti a theihthiamnak le a theihnak ah, ziangahtile cu pawl ah lungsinak ka nei a si, tiah Jehovah in a ti. Himi hi Sahre Kio ih version ahcun hi pawl hi ka lungawitertu an si, tiin a um. Palinak ah Pathian lungawitertu thil ziang a si ti si len hringtu nu le pa, pi le pu cawm ih kilkhawi hi si. Hringtu nu le pa hmuhsuam, zahpi le ziang ih siar lo hi Pathian thinhengternak a si. Kan nun ihsin kan ralrin a ṭul tuk. Kan nu, kan pa, kan pi le pu pawl an cak lo, an ṭonṭaih le ngaihsak an ṭul caan ah fale in kan zohkhen tengteng ding a si. Cuvekin nu le pa kan zohkhen, sum le pai zawngin maw, an ṭulsammi ziangtinkim ah kan bawm, kan fingkhawi a si len, cuih kan nun cun Pathian lung a awiter. Timote kuat khatnak bung 5 cang 4 kan siar a si len, sikhalsehla nuhmei nu in fate a si lo le tu a nei ahcun a hmaisa bik ah cuih tu le fa pawl cun an nu le pa a si lo len an pi le an pu pawl kha an daan ih a fial vekin kilkhawi hai sehla cawm ve hai seh, ziangahtile cumi cu Pathian lungawitertu a si, tiah a ti. Fale dinhmun in nu le pa, pi le pu sungkua zohkhen ding hi kan ṭuanvo thupi zet a si ti hngilh hlah uhsi. Panganak ah Pathian lungawitertu thil cu hringtu nu le pa ih thungai, thulun a si. Nu le pa hi kan hrilmi an si lo ih Pathian in kan hrangah laksawng sunglawi in pekmi an si. Cuvek thotho in nu le pa khal in kan fale hi kan hrilmi an si cuang lo, Pathian ih laksawng thotho an si. Baibal sung kan zoh tikah nu le pa upat sunlawih le cawimawi ding hi Baibal in hmun tampi ah in zirh. Cumi sung ihsin an thungai ding hi thupi hleice zet ih in zirhmi a si. Kan pupa ṭong hmanah ka nu le pa ih thu ngai sehla savom sumsu ka hmu lo ding nain, ti a um. Nu le pa ninghangtertu, mitthli tlatertu le mualphotertu, ngaihsak lotu pawl an hmakhua a ong zik tluak dah lo. Cuhnakin nu le pa ih thu a ngai ih anmah fingkhawi ngaihsak le lungawitertu pawl hi khuarei ahcun an tluang sal cingcing a si. Fale dinhmun ihsin nu le pa ih thu ngai hi kan zir dingmi le kan tuah dingmi hrimhrim Pathian lungawitertu a si. Kolosa bung 3 cang 20nak ah nauhak pawl Khristian nan si ruangah ziangtinkim ah nan nu le nan pa ih thu ngai uh. Cumi cu Pathian lungawitertu a si timi kan hmu a si. A paruknak ah Pathian lungawitertu thil ziang a si ti si len ṭhatnak tuah le neihmi midang hlawm hi si. Pathian in Abraham a kawh ih thlaw a suah tikah midang hrangih thluasuah phurtu si dingah a thluasuah. Cubangin Pathian in hnaṭuan ṭha, sum le pai, dinhmun le thil ṭha a phunphun in pekmi hi kan hngalpi ih midang nautat le hmuhsuamnak hrangah si loin, in pekmi thluasuah pawl hmangin ṭhatnak kan tuah ih midang kan sawmdawl le midang hrang malsawmnak kan si ding hi Pathian ih duhmi a si. Tulaifang kan Lairawn dinhmun ih zohṭhim tlak zetmi pakhat kan neihmi cu Saya James Run Cia Mang hi a si. Anih hi mi tlawmngai, miphun duhdawt zettu le milian tirhsiang kan neihmi a si. A zat hi ka ngan sual men thei, a sual pang a si len in ngaithiam hram uh. Tulai kan boruak mikip in neihmi hman suah siang lo ih an kil, an ret ṭhat ih an sup rero lai ah, anih le a innsungsang cun Lairawn le Chin State ih um u le nau pawl hrangah tiin blanket zanpuan sin a lak rori in an zem curco. Tunaite ah khan Falam khuasung um a ṭulmi hrangah blanket puan 160 an zem suak. Himi hlan kan dungte ah khan Lairawn khua hrekkhat khua 15 hrawngah blanket zun 185 rori an hlu a si. An cangvaihnak hi zohṭhim an tlak in thuanthu mawi zet peknak ah an ngan suak a si. Pathian khal in a let a sawm a za in midang hrangah thluasuah phur vivo thei dingah thluasuah hram seh ti hi an hrangih ka thlaza camsaknak a si. Baibal kan zoh asile Hebru bung 13 cang 6 ah ṭhatnak tuah kha hngilh hlah uh a ti. Nan neihmi midang thawn hlawm awk ding tla hngilh hlah uh, ziangahtile cumi cu Pathian lungawitertu thawinak an si, tiah a ti. A pasarihnak le a netabik ah Pathian lungawitertu thil cu ziang a si ti si len amah thawi lentlang, amah thawi pawlkom awk a si. Thil ṭha kan tuah, Pathian hrangih hman awk rawngbawlnak pawl hi kan tuah tengteng dingmi Pathian lungawitertu an si. Asinain cu pawl lawng cu a tawk lamlam lo, kan nun ah Pathian in hmuh a duhmi cu amah hiarhalnak kan nei ih amah thawi nitin kan lentlang, kan nuntlang le kan pawlkom awk hi a si. Pathian hin nitin kan nunnak ah Thlarau Thianghlim le a thutak hmangin in zirh, in sim le in cakter ringring a duh. Asinain vei tampi cu taksa ṭulnak le thil dangdang ah kan buaisan ruangah Pathian thawi pawlkom aw man loin kan tikcu le caan kan liamter caan a um ṭheu. Bible siar tla hi siar menmen le theih duh taktak ih siar a bang aw lo. Thlacam khal minit 2, 1 cam luanglang le nazi darkar tiang cam hi a bang aw lamlam lo. Quantity ziangtluk rei kan cam timi kha ka sim uar duhmi a si lo. Quality umze nei zet, ṭha zet le thungaithlak suah in thlacamnak hi zumtu in kan neih tengteng a ṭul ti hi uar zet ih ka sim duhmi a si. Cumi cu Pathian kan pawlkomnak le thazaang kan laknak hram khal a si. Hi nun hi zumtu in kan daithlan pang a si le thil dangah kan hlawhtling zet tla a si men thei. Asinain kan nun ah kim lo, sambaumi um vekin kan thei aw ringring ding. Ziangahtile kan thlarau nun diremnak le lungawinak taktak cu nun in petu Pathian thawi kan pawlkom awknak lawnglawng in kan neih theimi a si. Semtirnak bung 5 cang 21 kan zoh a si len Enok cu kum 65 ah fapa Methuselah a nei. Cuih hnuah Pathian thawn pawlkom aw in kum 300 a nung ih fate dang tla a nei timi kan hmu. Methuselah a neih hlanah a thlarau lam nun Pathian thawi an pawlkom awknak thuhla kan hmu lo. Asinain Methuselah fapa thluasuah Pathian in a pek hnu ahcun Pathian lam a hoi ih kum 300 sung rori Pathian thawn an lengtlang. Pathian in fate dangdang khal a pe bet, asinain lei thluasuah a comi in Pathian thawi an pawlkom awknak a dawnkham lo. Curuangah Hebru bung 11 cang 5nak ah ziang kan hmu ti si len Enok in Pathian lung a awiter timi kan hmu a si. Duhdawtmi unau, kan leinun a tawi tuk, curuangah caan ṭha kan neihmi kip hi man nei zet ih hmangin Pathian lungawitertu thil pawl tuahnak ah nitin kan nun hmang cio uh si. Ngaitu nan zaten Pathian in thlarau lam thluasuahnak thazaang thar lo pe cio hram seh.